কি চব্জি লৈছে? চব্জি লৈছে। অ, কেনেকা চব্জি? এ, ভালে, একদম পুৰা বঢ়িয়া চব্জি। কিমান টকা লৈছে? এইটো জলকীয়া আৰু আলু মিলাই 50 টকা। কেনেকা লাগিছে এইটো একদম বঢ়িয়া মাৰ্কেট, বঢ়িয়া লাগিছে একদম। ক'ৰ পৰা আহিছে? আমিতো ডিফুৰ পৰা আহিছে। অ, গাঁৱটো? গাঁৱটো আমাৰ ফুলনি হেলো। হয় ন? অ। অ, দে, দে। দেই, বজাৰ, অ, দে, দে। Kalau koson ladak pi, labangso ahithi along pen nanglitum la han hari ketu nampon, han ador pen chenglok ladak. Lo ador ke mesen, ahan ta mesen ladak ke local side mati. Nanglitum kaita nampon ver bo. Lapu kedam ho purilo te nampon ver, lapu lake vang purilo te. Lasi, ini han ketu namlok pen vang ver sami dok ke akam do ho nampon ver ke ahan long mesen. Isi hubidha lo di, lata. Lasi ko-an ning chingsampon ladak labangso along rupat along la non hithi kimi kangpupon laso aputhak. Ning sam, itum ke lapu vang lote hedi kaita nampon ver. Ador pen chenglok, chok kaprek, chok chok di. Ako mane abostu sob local side mati. Arlong rupat ahithi chojor cholan arat atum MP Amarsing Tisso aphan kero kepajir. Arlong rupat mate Silveta adunghet lapen National Highway atovarpi ari kedo dawai patipti mate chemical pangvepin berabit organic ahan parvo kachojor cholanji adim mesen lapen kethirklong avarsai aphan 6 ST Diphu Parliamentary MP Amarsing Tisso ahin pen kerap thek ajok thenglo han chojor arat atum MP Amarsing Tisso aphan suri ning kangsam lapen kachoro kepajir alamthe pherangke athengno nangchepaklangdun. Lapen Arlong rupat ahithi chepatirpisi 2024 aningkan Matijong achiklo niphai 31 kejutsi arni ningkan kachepadi pen pachetongdunsi kedamtang 2024 aningkan arjon keduk keboi kesung rengdok rengni mephun me-et pensi ningkan arjon kepalelong lapen 2025 ningkan kimi ningkan vangphak ningkan vangchor angbong choklem chodam aling pusita Arnam ahirjume pen rengdok rengni joike joivan mephun me-et pen kedo kethak choklem chodam avarsai aphan than thili Arnam ahirjume jakong horang kachohang lapen Arnam kachepatme thekji aphan se karkli mesen ingsamjin pen kepachun pame abirta humridunlong. Manja pen Dilip Hanse lapen Buddho Sing Hanse, News Fast Karbi Anglong. Kelang rapver korte ingjir lapen pi purun po purun do-an aphan pini sengkan ban kachepadi akardom lapen non kevangji sengkan kimi akardom mate Arnam ahirjume nanglitum aphan nangpajir-iklo. Tangte nelimen Buddho Sing Hanse, News Fast pherangke, pini lethot sitame nanglitum aphan kenangsot abirta nangkeripdunji aphansi nelitum dak Arlong rupat lo mate dak Silveta Organic Market along nelitum nangpalelo. Pini ladak nangpale nangkok athepi alam abang ke lalo dak kedamtang aningkan pen ilitum ladak Silveta Organic Market along dak kulat mate la han kachojordun atum aphan ilitum thekponlonglo. Kedamtang abang ke non ason permanent adokan ilitum permanent akulat lo, lapuson ilitum thekponlonglo. Sitame non abang ilitum la non Karbi Anglong Autonomous Council atum aphanta choro nangpo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pensi ilitum dak Singhason constituency EM nangman pen non MP anlo. Sir, alangli akehai Amarsing Tisso, alangli dak amena Karbi Anglong arat aphan kachinghon kethepik ajoinesi pini ladak akulat sitame pini ilitum lapuson akangjang sitame thekponlonglo. Lasi la neli pi lapu labang tang-etlo. Lapen puthot pu abang ke non si kimbomlang jo. Lasonsi ilitum Karbi Anglong along ilitum la BJP sorkar nangcharilo mate la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemesen ajoinesi pini ilitum Karbi Anglong sitame penang an adim abang ke lapuson kachingthur asai sitame penang an dolo. Sonthak, sonthak thaksi ladak sitame pini ilitum thekponlonglo jo. Neli lam kejoi le kedingje kelilo, lake ahokpet alamlo, lake non kimponbomlo. Aphrang ilitum thekponlonglo dak menasi chikimponlo, mena chikimpon pen alanglitum dolo, do pen non ilitum hala alangli MP sir akehai sitame Chingnason arat aphan chinghon kethepik ajoine si alanglitum dak aphan chojorver arat atum aphan permanent dokan nang, akulat nangji pu pensi alang sitame labangso asai dengponlo, dengpon pen piponlo. Lasi ilitum ta thekponlonglo, lasi tame dolo puta tang-etlo mati di. Lasi lapuson thon thangthang si dak market committee atum sitame dolo dak. Ladak market committee atum pen ta pen non lomso pen ate nelitum chingki chethanponpo alanglitum aphan ladak kopipi koson son ason si dak kachechak tekang ma, lahai aphuthak lapen MP sir aphan kopipi si akero piji ma laso aphuthak lapen pini ladak Thanthili karkli laso aphuthak sitame nelitum arjuponpo ladak market committee atum do. Lasi alanglitum pen le chingki chethanpon nang non malomso pen, lasi alanglitum pen chingki chethan namde aphrang ilitum dak kulat alomso bur sinang, alomso kulat a kebi atum aphan mate la kulat ladak kangni lahan chojor atum aphan sitame ilitum arjupon nang, alangtum ko-an ning chingsampon ma lo, alomso akulat kebi pen. Okay. Damso nang. Nanglitum kedamtang aningkan pen ke lapuson akulat permanent longlelang mati di. Tame non nanglitum lapuson akulat la permanent kangni adim kelonglok laso aphuthak ko-an ning chingsamponlo, labang thanpon ik tha. Sir aphan si kachoro le MP sir aphan si he. Alam nang ke nangkimpilo, itum ta, itum barikha udah sote, tomon ke sote, chukim prong prong itum nang kalang. Ya titi mati. Oh, kalang, kalang. Anke non abang bang MP sir nangkimpilo, choro parlo itum ke. Pen MP sir ke di, ladak abojar aphan aning chingsampik. Sama di? Langsung ini dia kita betul. Do-an ta nangpunai pilo. Seta non akum min ke nanglang dolang ini ke latrine bathroom bang avedet bang nangpukang atum do la nangklem pi asonte mesen di. Lehe la non damtang an non nangkimpi ke lagi nangraplo. La do-an ning chorolo. Chingsamponlo. Ning samlo choro. Suri suri kalam chorolo. Okay. Aha. Do-an ning chingsamponlo laso kulat nanglitum labang lapuson kelonglo. Damtang aningkan ke emena chikim pen tame non bang itum MP sir nangkipipon laso akulat nangkipipon thek apot lasi ko-an nangning chingsamponlo. Samponlo, choro parpik lo. Sir aphan di. Mane kaike, methang kekim ko tomon arve ko-an keduk ko kosto do le he. Tame non ke EM sir ta nangpilo. Ning chingsampik. La choro parpik lo. Market bang e koson lo nangtum nangsai bo? Nangsai lo, na pulo chojor cholak ta he di. Nang si kong ong lo. To tangte pu alangli pen le chethan chimungpon nangjo labangso market aphuthak. Lasi kopipi koson son kopi ason changko kachechak tekang ma lapen non kedobom sitame non kekimponbom laso aphuthak tame ko-an ning chingsampon ma nangtum ahavar arat pen ma nangli ahin pen laso alamthe aphuthak rat aphan than. To, aphrangsi media korte atum aphan nanglitum pini ladak Arlong Rupat along pini Thanthili mate lahai hem bojar la organic market si dita abang nangli ke mepiklo pusi nelitum matha. Aphrang pen mathalo pulote. Aphrang ke lason hem avelang. Kalang, kalang. Ke helang mane ting chivanpo, chidippo. Lason mena angselang. Akhi pensi. Mena akhi pensi. Oh, keklem angse. Pusi non nang ke BJP nanghailo pu pen ke ladak organic market si dita mate Arlong Rupat along nang ke langmepiklo pusi chethekdamlo lapen develop lo ma pusi ke chetheklo athe. Lahenlo develop, poka, oh, kalanglo. Poka hem ta longlo. Sonsi non akimi ta humpo kimbomlo, aban ta humni ne dolo. Sonsi ason son nanglepo pusi neli ning chethelo lapen choro rin e akehai Amarsing Tisso lapu-an kachepaduk dak Singhason aphan kachematha, mane chojor cholang ahin ta paphrang nangji. Na kalang. So kachematha pen choro rin e school vangthu akehai Amarsing Tisso. Kopipi nangselam sar along, kopipi nang pen, kopipi do ma mate. Labang ke lapulo je, kachoningri dun abang ke, ladak organic market along non kenang labang ke barpi barso kedo labang dun, kenangsot. Labang kenangsot lapen lang. Lang abang, non nangko ke avelang, kejun alang abang. Kejun chingchi alang abang ke la langroi kebo ke. Lasi la kejun alang abang ke, dore chelak lata longpo pusi musi charlo. Ning thelo angko longji pu abang ke. Angko ladak, o la ali arai abang ke garden. Garden di? Garden si bonaipo. Alir alon adopo. Kalang. Itum dak Thengre Rongpi, Bikram Rongpi ta suri suri kachoro pajirlo, akai Amarsing Tisso, MP sir aphan. To tangte ilitum chethan pon longlo, la inut dak ke dak havar arat lo, alangli pen sitame ilitum chingki chethan pon longlo, alangli nangthan pon ateng pulote lalo, choro vek nangpo, athema dak kedamtang aningkan pen pangbar dam pulote dak penang kachingthur. Asonsi ilitum thek pon longlo, lapen penang ilitum Karbi Anglong sitame lason thakthak kachingthur dopiklo. Lasi non kevangjilang apor mate la non ningkan, aningkan kimi pen lote ladak organic market sitame prekjak nanglitum thek pon longpo, ladak non neli karjap adim ladak abangke garden si alanglitum selam ponpo pusi nelitum aphan nangpachinidunlo, lasi lahenlo adim ta, la non alanglitum pu dak Arlong Rupat, dak Silveta Market committee atum abang dak non amat ke committee seng selang pusi pu, sitame alanglitum dak kacherap chitu, alanglitum labangso a-market mate labangso ahithi kepaklarji aphan pura alanglitum ladak non se karkli mate dak than ase karkli aphan alanglitum non labangso asai abang deng pon bomlo, lasi nelitum nangpaklang ponpo alanglitum lapen alanglitum pini labangso athan thili karkli umut bukan pen chenglok ko-an me pon ma labangso alamthe pitha keme dak puru sardom to alanglitum bele chingki chethan dam ma. Lasi nelitum dampo, puen lo jok, dak pini labangso athan karkli doan lo, lasi itu dobang alanglitum. Ta, terus ta, nangli pini than-ik tha, nanglitum pini ladak Arlong Rupat mate Silveta ladak organic market along pini nanglitum kechengsi lang kedi la non than thili karkli ma kedamtang aningkan thongni lo di. Thongni lo bo. Thongthom, thongthom lo, thongthom ne dolo di. Thongthom. Lasi pini abangke kan banta ke kechepadi arni lo mati di. Lasi pini nanglitum la than karkli pon umut bukan pen chenglok. Pini eno than pon-ik tha. Pini nelitum laso chojor cholang, than chojor cholang bazar along karkli kapuju pon ateng ke ladak kejor kelang pen chenglok. Akeme akechok lapen asim ahom, naka nara kadokave ta kevangji aphan, kedam me kevang me. Kalang. Lapen chingki chethan ta chingki me chethan me aphansi alanglitum ta lahai ase charklilo lapen lahai abukan la nelitum athan Silveta athan pilo. Amen ke lake Dikreng pusi pulo. Lasi kardom kangduk ateng pen ke pu arnam ke thangnat kahili akhei pada be. Umul bukan mesen than ke ta chingki pame pate prada sai de. Lai soni abang ta keheno ave. Tangte choro lapuson do ma je kedamtang aningkan ilitum ladak thek pon longlo, dak mena akhi dak pen pini si dak market abang ladak ahithi abang pangcheng ponlo seta non abangke ilitum kachingthur seta thek pon longlo di. Kali laso aphuthak la non ilitum dak permanent laso ahithi aphan la hem la market shed kepi aphuthak nangli ahin pen. Choro. Mesenlo. Lake aphrang hako ateng pulote ilitum ke Karbi atum ke hem chikup sitame han, lo han, lahai ta pu chojor thekthe cholang thekthe. Bang akona mana alongsi ilitum chonamlo seta non abangke hong thikup along sitame. Lahai chojor cholang dak pangcheng ponsi. Sorkar atum ta lahai kedo kethak ahem kejor kelang ahem RVRA pen chepajokji aphan alanglitum nanglangdunsi arji nangpisi lahai ahem ke kekim apot alanglitum sorkar atum aphan ta mane ilitum la local EM Tisso Sangho sir aphan ta chorolo lahai kejapon thek alanglitum aphan kerap thek apot hedi kurvangthu neli kaiketa lasonsi nelitum chethan bom lapen kurvangthu pajir alangliphan ta he. Lasi kadokave kevangjilang apor, kevangjilang apor pusitame ansose nangkerap pon thekji aphan. Si nelitum pada pen la chethan bomlo, lasi choningri bomlo lapen choningri veklo. Lapen alangli ta nangkerap aning hangpik. Lapen alangli dak Singhason along EM nangkelongdun pen ke nelitum Singhason nelitum lahai havar ta kachingthurdun dolo. Lasi alangliphan kurvangthu nelitum kaike apor pajir. To tangte pini ilitum dak Arlong Rupat mate Silveta along pini la-an armu kachetong nangkok athepi abangke non ilitum along do lapu aphi henlo. La aphi ajoine si ilitum pini sitame dak nang armu chetong nanglo. Lasi alamthe abangke lalo alangli henlo. Dak Arlong Rupat along than kachojor cheng abangpi lo pusi nelitum aphan than pachinilo, lasi alangli pen sitame lamthe isi hini chethan chimung ponnang. To, aphi, tangte nangli dak ko-an aningkan pen lo dak kecheng? Aningkan abang ke neli mek ta ave, neli nong ta avedetlo. Penang aningkan dolo di ta? Aningkan ke dolo, pine, 15-16 bosor bak do pu bon. Di. La-an ke dolo. Nangli inutvet di halaso ahut ke? Krai lang. Nangli inutvet ma halaso ahut? Halaso ahut ke neli inutvet lo kejor cheng. Ekdom ladak neli ke muplong long-olo, muplong kejorlo. Anke Hanjang amung pudamlo. Hanjang amung anta neli kejorlo. Ke tempo teman, la kluk kluk teman kehang unji arjap lupo. Oh, bong atum ho. Kontha. Kene muplong nang nampha pupo. Henru dung kejor pupo. Kehang unji lapu vang pupo. Bai be. La-an lo lapu neli ta hedi. Non pule ke ta lapu tu bidun bomlo. Non ta bibom lang. Oh, non ta bibom lang. Sabura abang neli kali te sabura abang. Lapu ajar lo jo. Lalu. Nangli men chethan ik tha. Neli men abang ke Kungri Beypi. Kungri Beypi. Arong ke? Arong abang Kichom arong. Akangbura lo ke. Koloni Akangbura. Oh, la, oh, la, Akangbura lo. Akangbura ni. Tangte, nangli penang aningkan pen kejor bom. Oh, lalu. Halak kedamtang apor ahut tame nangli keduk kesung tame lalu, nang lagi. An kave lo ki, an kave lo. Lasi keduk kesung tame nangli so ahithi along chechak nanglo. Lalu. Lasi non abang ke ilitum kachinghon. Ilitum nanglitum la Singhason ahavar. Arat pen nanglitum kepahaidun MP sir aphan. Oh, kalang, kalang. Kachoro. Ya, pipajir ik. Neli ke kopulo pajir thek bukan. Kachoro, jo, non nanglitum aphan ladak hi. Nangpaklarpi. Oi, oi, paklarlo, non ta mesenlo, nelitum aphan ta jo la. Hem ta lahan lo kaki. Laso ahem abang longdunlo. Labang ke nelitum aphan hedi, bang kep, akrus si kelonglo, hajar kep, kep, kep lo nangpi. Oh, so, bang, so nangpilo. Non ako puthot lapu, ako lapu ta bang nang bor-ipilo, nangkimpilo, mesenlo. MP aphan nang men. Bang, nangchepadukpilo, non nangkimpilo, bojar kan bang nangpangtangpilo, mesenlo. Nelitum pini karonglo. Non bang ke kejor chelang atum ta aphai. Oh, kejor chelang atum an ta bang atum. Non ta dopiklo. Ba nelitum kecheng atum si ako kave thulo he. Bang he. Han cholong thekrai atum bang vuk atum vuklo. Ta nelitum apu chojor bomlo he pu. Nangli ningkan ning arong ponlo. Ning aronglo, neli ning aronglo, chubai be. Neli ning aronglo. Osomar an chepathi-ikhunlo neli ta. Dak pen lo. Oh, dak pen lo. Lasi, alangli son charlidun nang lang, ilitum sitame, iphi along son thotsi ilitum ta charlidun nangji. Lasi chojor cholang, ilitum sakuri bakuri mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum choton lorle ra ilitum la business pen mate la chojor cholang pen sitame itum akbarhi pon thekji. Lasi hala iphi sitame isi example lo, alangli ladak chojor cholang pensi penang an ladak non ke adang sitame pathelo. Si pini ladak kechetong nangkok athe abang ke lahenlo. Kele aphan ningkan kethom aphan nangte jo hithi jorme, jo borwa jorme. Borwa jorme so nangke uchi eso teri eso po che bang klot teri bang pot ting hoi nangke mesen isi pakup isi pangkai. Na. Pakai, pakai, pakai. Tong, pakai, tong. Oh. Alang salah saya aktivitas tu, Pak. Alam kali, suri alam kali, baru alam kali, arvi alam kali, arvi alam kali. Bang si, bang si, bang si, bang si, bang tu, dabo da, tu dabo ni, jo bang jo, sok bang jo, sir ke bang jo, bang kadok ke bang jo, kadi ke bang jo, si, si, pula si, nam, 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 jili, nam, hoda, nam, pula, nam, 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 Simo lam nangplakang lo, ki nangplakang lo, lati. Si News Fast Karbi Anglong pherangke klembang kup angki atum aphan nelitum ladak Arlong Rupat lohan kachojor abang kup angki pen anparta Kongrong Langso mate Kichom Arong kehai Timung arat pen nanglitum an asai ke-ong sitame nelitum nangkachopha pen nanglitum ardi nangkipi nangkahumri dun thek apot nelitum ladak kadokave arat pen nanglitum aphan choro pajir-iklo. Lasi pini ladak nelitum nanglitum aphan nangkachophan nangkok alamthe ke lapu helo. Je ladak Arlong Rupat mate Serbheta along lohan kachojor kadokave sitame chini-iklo, chethang-ikpiklo. Ladak Arlong Rupat Organic Market pusi Karbi Anglong angkangpi sitame chethanglo. Lasi laso ahan kachojor kacholang pen nelitum ladak kehai Timung, Tichom arong arat, penang an ahemtun atum, penang an kachingthur-i dolo. Lasi lo kacharli aphan sitame ladak pensi tiffin, monthly fee, kedam kevang abhara lapen school fee an sitame dak pensi pi longlo. Lasi labangso kachojor kacholang pen ali abangke nelitum ladak kehai Timung arong arat abangke longpik pusi neli kadokave arat athengno pini thanpon. Lasi ilitum ladak Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapu chot kali, ilitum a-district chot kali. Akaprek kaprek a-district pen sitame ladak han lo kachonam pon ilitum chetheklong. Lason thakthaksi ilitum Assam state chot kali, chekoinot Nagaland state pen sitame Naga abangpi bangphu atum vangsi ladak han nangchonam pon. Lasi nelitum abangke ning arongpik, labangso along ako ilitum a-local MAC Sir Amarsing Tisso sitame alangli lohan kachojor atum aphan nangkachinghondun nangkajinso thek apot neli ahin pen kurvangthu pajirlo. Alangli bang lasonsi nangrapdunlo, dak lohan kachojor atum arni piso arve kejang ningkan isi along ke lason ta doji pu mathasi, arve kejang ke abin do nangji pu matha pensi ladak market shed nangkimpilo. Lasi alangli ilitum a-local representative sitame lahai nangkacherap nangkachitudun thek apot ke nelitum ladak Arlong Rupat mate Bhongrong-Langso kehai Timung arong arat pen ke alangliphan ning ingsampiklo, kurvangthu pajir-iklo. Lasi la-anchot kalilang, kethe keding atum sitame nelitum kehai Timung Bhongrong-Langso arat aphan nangkacherapdun nangji dopiklang. Nelitum ladak Bhongrong-Langso Govt LP School along sitame boundary wall kenangsot athe ladak isi a-polling center pinang apot lahai ta nelitum aphan nangrap ponji pusi nelitum ning chethelo. Kevang chelang an sitame nelitum alangli along cho akhap pen nelitum aphan nangcherap nangchitu nangpachetongdun thekpo pusi choro thulo. Vansi neli ampheng pan tol kado. Sob sob di. Mane bostu sob local side de mati. Anu lo. Choro lo. Nje mane ta. Ta. Karbi Anglong arat aphan pachini ka ko. Ladak nanglitum han kachenam pon ador pen chenglok lasi lapen ilitum ajak dingklui pen ladak reserve ke nangkejutlo pu ke lapu pen pote reserve nangkecheng sitame ilitum dak isi kelong ponlok laso aphuthak. Kalang lo, ilitum mane kedam kevang sitame dak anthi lo pen kevang sitame kedam kevang tovar dam laso along isi kedo abang me-o alam lo. La, la. Ako kejor atum kechelang atum sitame me-o lo. Ador ateng sitame ador ta so-e. Kalang mesen mesen ahan ako ilitum local ahan lo. Dak ke har po bostu ke longlelo. Tumi jo non son son mane Karbi atum sitame kechojor kachelang sitame matha damlo, ning chethelo. Tumi ladak do-an sitame choro lo. Dak isi kedo pen ansose tumi kachingthurji aphansi choro lo. Choro lo. Simo alam nangplak tanglo, ki nangplak tanglo, lake arvi alam api aphan kali, ari aphan kali, suri aphan kali, pharo aphan kali, bangki kedo aphan, baba kedo aphan, ningkan isi aphan, ningkan ajang aphan, chojor amo aphan, cholang amo aphan, han chojor dam me, me chojor dam me, lo chojor dam me, han chojor dam me.